hai bayarok norno lamsago ani channel nai tongne bagai tamga hatini ang bises ketini video maslam katang ga ani friend krok sa sahoro call khai ano kaisa problem solve khai gari nei tamga ngai bini channel kadal khulmani blog abo buni mole thangi nei bini channel ni bumung no search khai kang a searching go bob a channel ni bumung nok jagya hini sao abo ni tangi nok jagya sing abo sang tak saimala ni phadi bini ukul ko tam karoni to nok jagya abo sang saimala ni phadi amo saimana mage hari sing bisi kok lena thangya sing amo chrome browser sing click khaine hari o youtube thangni oba kino interface songnai obo ni logo mono desktop mode khai sing na yango 3 dot sini or 3 dot sindi sinmaya gulo hangkai singoro desktop site majago click khai nai click khai maya gulo hangkai sing oba ki interface songnai oba ki nokna interface omo phaimaya gulo ngai sing yang nokhana nang no 3 dot iko tinta dag rijak ojago ajago no rok click khai di click khai mo singoro setting rotok nai setting o thanglai nai setting o thangma pore hingkai sing o jaga thanglai oro channel setup and future ajago sing click khai nai click khai maya gulo hingkai abakai YT studio nok jaknai o hingkai sing omono close khai na hana close khai na hagradi ote sa 3 dot chini didi sinmaya gulo hingkai sing o jaga sinnai koro customization sing sinnai ro basic information thanai aro ni description simana ro kaham kai setting khari oro ko channel name and description oro koro norok nukhna o jaga channel ni bung sidin chawro oro koloma sini di ro channel ni bumung siya ke abo search khlaipano nong channel nokjak yangi thangnai abo simaya gulo hongkai nong channel nokjaknai abni yagulo norok no ji koro dashboard hima jaga sindi o jaga iko tirchino o jaga hongkai tolao thangni rok ikoro setting nongnai setting ni signal nongnai aro icon nongnai aro sini setting nai kana thangai norok oro ni channel oro sidin roko Indian rupees aro khati do gar prokai amani yagulo channel ono click khadi channel lo click khai prokai basic information Indian city oro keyword thabare o keyword no nong thepa yangani se nroni search of phaya keyword no hiko angoro sijakani channel tongo tekesa borok thang bk7 angamoni no slam tongo borok thang bk7 borok thang bobo hide video buti he category ni video khlai abor joton siri nongo ko keyword namno keyword ro borok thang bk7 borok thang jefro bui borok thang in search saibo nokjaknai borok thang bk7 bo nokjaknai tewa jaga tongo kok borok comedy new kok borok video kok borok tipra kok borok drama abahai kobang mani ni one sup mani bobo haike ni channel no boi search khlai abahai o jaga nang keyword thabai todi thepom porengeno boi search kai keno ango manjaknai nengoro kono siyangkai ni searching no nong nokjak yapon tongmono ni naro nang jodi o keyword no siyangkai searching khlaibo nini channel searching go phainani kok tuknai abri yagulo norok sima yagulo oro save nokjagana kakrangke a save no norok sini dide a save khabani yagulo hingkai norok ni channel 15 ba 16 dini pore hingkai nangte search khaini di aborkani ni channel search nokjak chnai ganaro already khaijak bunbang khaliya tamha close kharinai ro jaga norok ni monetization check khaini manaro ane already monetization angjak iko jaga ane google ads channel thapajak jotono tai norok oro naimano ni rang busuk hapka ni rang busuk ngkha iko nini revenue phono bro iko your estimate revenue oro $59 59 hongkai sini Indian rango hongkai 50 tabok 59 into 74 abono into khlai dikeno asuk nokhornai
$1 equal to 74 rupees. Hambai norok no ani channel naitong bagi ani channel no jodi norok hamjaki subscribe khadi te share khadi comment khadi tama video nang norok ana sadi ang norok no subaw no hambai.